Guka, það var EM-ævintýrinu lokið, það komið að næsta móti. Hvernig líst þér á heimsmeistaramótið? Líst bara ótrúlega vel að það. Gaman að koma saman aftur og við fengið góðan tíma fyrir hennar leik og held að við þurfti að ég halda heiga heila æfinga viku saman og bara mjög spennt fyrir verkefninu. Gott að byrja á 0 punkti eftir vonparið út í Hollandi? Jú, að sjálfsögðu. Það var við erum búin að tala þessi vonbrigði lengi og gott að geta lagt það baki sér og byrja einhverju nýju. Hvernig líst þér á þetta færa í verkefninu? Kannski ekki leyndamál að við erum betra lið og það oft þannig fótbolta það svona út af við kallað fjölmiðlega að þetta skildu sigur og þetta það að sjálfsögðu en við þurfum að mæta með hausinn í lagi og spila vel og láta boltan ganga rætt þannig að við fáum góð færi og þannig að verð ekki hyggst en fótbolta getur allt gæst og við þurfum að vera virkilega einbeittar á verkefni. Það kannski gæti orðið lítið að gera hjá þér að þá þarftu virkilega að halda haus þegar boltinn kemur svo. Já, sjálfsögðu, maður hefur alveg spilað leikið sem er mjög lítið að gera en þeir eru eiginlega ennþá erfiðara sem þarftu að vera einbeittur allan tíma. Ég meina, gæti komið skot á fyrstu mínútu og síðan kannski ekkert fyrir á 90. mínútu, þarftu að vera mikið tilbúin. Hvernig gengur íslenska liðin að vera mikið meira með boltann eins og kannski stefnum að þessum leik? Alltaf langt síðan við höfum spilað svona leik. Ég man ekki, það lítur að hafa verið í fyrra, einhverjum leik í undankeppni. Við náttúrulega höfum bara verið að mæta ótrúlega góðum andstæðingum, svona eitthvað síkasti allavega. Ég man ekki hvaða leik var síðast þannig. En það gekk mjög vel í undankeppninni. Þá vorum við búin að skora mikið af mörkum og halda hreinu þangað til í skotaleiknum hérna heima. Þannig að við höfum góða reynslu af svona leikjum en það þýðir ekki að það hjálpa okkur á móti færi við þurfum að eins og segja, þetta nýr leikur og við þurfum að vera einbeittar. Það er eins og kannski óþægilegt að fá þennan leik til að byrja með og fá svo kannski langbesta leik, kannski besta leik heimi bara í næsta leik. Þessi leikur er engin undirbúningur fyrir það. En undirbúningur að því leitinni að við erum ennþá auðvitað að spila lið saman, ég mun það eru nýjir leikmenn, frekar nýjir leikmenn með við þú veist að ég horf á undankeppni í fyrra sem vorum með nánast sama byrjunarliði bara allan tíman og hafa leikmenn komið inn sem hafa bara verið geggjaðir og eiga skilið sín sæti og hver einasti leikur er mikilvægur í að þróa leika okkur áfram og þannig sé getum að segja að jú, þetta er góður undirbúningur fyrir Þýskaland. En er það ekki spennandi að hafa fengið Þýskaland í því sem er reyðlega að fá spreyta saman þessu sterka liði? Mér persónulega finnst það geggja að mæta Þýskalandi í leik sem skiptir ógislega miklu máli í Þýskalandi sem markmann. Ég fæ ekkit betra challenge bara en það, ég get ekki séð, ég geti fengið skemmtilegri leik. Þannig mér finnst það sjálfur geggja, þú veist, við mættum jú í lokakeppninni en þá minnum mig að það hafi verið leikur sem skipti ekki máli annað 2009 og svo hefur verið að mæta þeim kannski Algarve, það er ekki að sama en að mæta þeim, ég hef aldrei mætt Þýskalandi í Þýskalandi og það fyrir mig er bara geggja motivation. En áðurum færið það að þú voru klarað að fara í verkefni og þar þarf að skora mörk og það þarf náttúrulega eitthvað huga að fara í það að við þurfum að fara að skora mörk. Já, við erum búin að æfa mjög mikið hérna á æfingum að klára færi og sóknarleik og uppspil og hvaða leið við ætlum að fara og Freysi er mjög svona einfalt og við kunnum okkar leiðir og þetta á ekki að vera flókið og bara fyrst og fremst gæði í að klára færin og hanga ekki lengi á boltanum og við förum eftir því sem við eigum að gera þá eiga mörkin að koma. Mjög